guys, welcome back to my channel. Sorry video kali ini, suara aku rada aneh gitu. Sorry video kali ini aku bakalan bikin haul slime. Nah, aku beli slime ini tadi malam, dan tadi malam aku mau haulin tapi udah malam gara-gara pas di jalan tuh macet. Jadi tadi malam aku pulang jam 1, jadi aku nggak bisa bikin videonya. Dan aku beli slime ini di JLO Market. Nah, itu dia juga punya Instagramnya, dan aku penggemar beratnya banget di Instagram, dan aku beli slime-nya ini. Ini nama Instagramnya bakal aku taruh di description box. So ya, kalau kalian tanya ini bawahnya apa, itu bukan nama WA atau apa, tapi kayak gak tahu aku soalnya kan. Jadi kita buka aja dulu. Teksturnya padat. Bentar ya. Teksturnya tuh padat. Kita keluarin ya. Stretchy, glossy, ini glossy banget, enak banget. Gak ada bubble. Itu gak lengket sama sekali. Oh ya guys, aku sering lihat di Instagramnya, jelas pamak gitu, jelas spam apa itu. Nah, aku lupa namanya. Dia tuh slime-nya sebelum dijual suka dia mainin dulu di spam. Slime yang dia mau jual dia spam dulu. Jadi teksturnya itu aku lihat-lihat pas aku beli tadi malam, teksturnya itu sama kayak slime yang biasanya dimainin di Instagramnya dia. Enak banget. Terus kalau di stretchin itu dia kayak gini tuh. Terus dia juga gak terlalu stretchy gitu loh, tapi kalau ditarik, sorry aku kayak rada lebay, aku cuma ngasih tahu doang. Kalau ditarik dia kayak jelas sekali juga. Jadi aku suka banget sama slime ini. Sorry tadi malam aku gak nge-vlog. Aku tes mata tadi malam, dan aku harus pakai kacamata hari ini. Dan kalian aku cocok gak pakai kacamata. Komen di bawah ya. Kalau misalnya kalian minta fotonya kayak gimana, jadi kalian tinggal DM aku di my Instagram, bakal aku tulis di description box juga. Oh ya guys, aku nanti di description box tulis akun spamnya Jose Spam sama Instagram yang ada di sini ya. Jadi nanti aku tulis ini akun spam JLO, terus nanti bawahnya aku tulis Instagram all shop. Nah, terus itu jualannya gitu ya, tapi aku tulis all shop. So ya, sorry nggak kelihatan deh. BTW nanti kapan-kapan aku mau bikin tipe-tipe orang main slime pakai ini ya. Ini tuh di kamera kayak warna putih gitu tahu. Loh, di kamera kayak warnanya putih. Ini tuh warnanya kuning neon gitu loh, ngerti gak sih? Coba aku ini dulu. Tuh. Tapi warnanya kayak putih di kamera. Sumpah gak bohong, ini tuh warnanya gara-gara keterangan. Ini tuh warnanya tuh kuning, tapi kuningnya kuning neon gitu tahu. Neon, warna neon, tapi warna kuning neon. Kan neon ada warnanya kan ada dua. Satu neon orange, satu neon warna kuning. Nah, kemarin aku beli yang orange, tapi aku lihat ada orang yang beli warna orange. Terus pas aku lihat orang itu pas beli warna orange itu, yang orange kayak rada sticky banget. Jadi aku bersyukur banget aku beli yang ini.
tapi tetap aku suka sama tokonya. Di situ squishy-nya murah-murah. Yummy Bear cuma yang mini yang kayak segini itu harganya cuma 99.999. Jadi itu murah banget. Kalau nggak salah sih segitu, soalnya kan aku nanya harga squishy-nya, rekaman, ada license. Tapi kebanyakan license sih di situ. BTW aku beli ini di Botani Square di Bogor ya, dekat Universitas Pakuan. Kakakku kuliah di situ. So thanks for watching this video. Don't forget to subscribe, like, sama komen. Jadi haul aku hari ini cuman ini ya. Oh ya guys, nanti malam mungkin aku akan bikin haul lagi. Kalau kalian nanya haul apa, haul squishy. Karena hari ini aku bukan bermaksud pamer. Hari ini tuh aku pulang dari Jepang. Sumpah aku nggak pamer, tapi kalau aku janji mau beliin aku squishy. Tadi malam aku sempat nelfon mamaku, katanya mamaku udah beliin 8 squishy. Nah, aku nanti udah gak sabar buat lihat. Oh ya guys, biasanya kan YouTuber lain kalau hal itu squishy-nya license ya. Sorry banget, aku nggak tahu ini license atau nggak, soalnya kejutan. Tapi mamaku udah kasih tahu 3 dan 3 itu common dan udah kayak banyak orang yang nggak hal itu. Jadi aku kayak malu, jadi ya nanti aku minta maaf ya. Tapi nggak tahu aku nanti atau nanti malam atau besok, soalnya mamaku kayak pulangnya malam hari ini. Soalnya kan Jepang tuh jauh guys, aku aja kangen. Sorry aku sebenarnya ini suaranya nggak ada, tapi aku kencang-kencangin sampai kedengeran ke bawah. Soalnya thanks for watching. Bye-bye. A bloopers. Jadi mamaku ya salah. Yay! Oh yeah. Meletus. So itu bloopers ya.